Wan sok jang nai kogrok kaisa Wngkha mo jotoni Salai Buju Ganang Wngkha BJP Thokaijakha IPFT baike Thokaijakha ang bo saikhana nai सबसे Buju Koroi thangmani Wngkha CPIM Wngkha Buju Koroi boni kaisa sujuk tongmani 2018 go Tripura go bogo soga go Buju Sogliya oboni bagai bo Buju Koroi Wngkha IPFT by photo Tripura mutha Koroi IPFT se IPFT by Alliance ongoi ba aphang ongoi manik sarkar Joto silsoi ready kirodi IPFT no nokbai chung baksake aphake bot basalangnyai sarkar khalangnai ang je ani date tongmani ang no nokha hamdi Delhi o baksa thangai no Delhi thangai nungi manthai tama Tripura land bilai nai hine thangai baksa bilai oi baksa LNC bot basalai khai 100% takbo Tripura go CPIM sarkar tongkhamung CPIM sarkar ar kiu thela mayamung BJP kono nai khuna nangya BJP nai khuna nangya BJP no soboto IPFT rukse togo to pemani yagol khai tangkha nokore phungchung sarkar khaimana nokore phungchung phaimana na IPFT ro thik ke je lama kasoko horsal kasai bukhrup tokruk khaijaka BJP rok bai chini sare NCD ma Thokaijakha ya diba bono Thokaijakha payo tak ngai Tripura muthana Thokaina nai tongo BJP rok chini Tripura sarau je Thokaijakha ar ta Thokaijakti abonani kokasar mung hambai tor